Tus no yog Nyiaj Txhais Tsab nyob rau lub zos Paj Khav no tus na. Tus sab xis sab tom no yog Nyiaj Kub Vaj tus na, Nyiaj Koom Tshav na. Hnub no kuj yog ua ib rooj plig thiab thiaj muab coj los tso nrau rau sawv daws saib na. Saib seb puas yuav nrau li cas na. Nyiaj Koom Tshav mas yog nrau los muaj lom zem xwb xwb na. Tus sab laug no kuj yog ib tug nyuj txawj kub kawg kiag li na. Tus sab xis no los kuj yog ib tug nyuj nrau kuj tsis tau tais li na. Nrau rau hauv no es kuj yog nyiam nrau tshaj plaws thiab. Saib seb puas yuav nrau na, yog nrau mas zoo saib na. Tus nrad yog ib tug nyuj tos na, tus nrad yog tso nrau peb cuam no kuj yog tsis xiam na, raug kuj kwv muaj yob kub thiab. Rau kev, kwv kev teg na, rau kev teg na. Rau kev no mas zoo saib na, txhob nrau na, nrau tsis tau, kwv kev teg thiab na. Rau kev teg thiab. Tus no kuj yog ib tug nyuj seem nyob rau hauv zos no thiab na.